Binahagondzaka ezamazameni. A van'wanyani vanhu va tiva ku va nga ku tshikisa nchumu lowu nga swi lavi u gondzo u tsandzeka lembe gego u nga pasi manje munhu a ku kuma a swi tiva ku a lembe leri xumbarile i ta swi tiva khwatsi ku ximanyamanyani yo xumbarile a ku kuma ku loyi swi ku yini ku pfuka ndzi vhukile wena ke mina ndzi minene a ku swi fambe njhani lembe leri swi lava ku u tivulela ku ndzi xumbarile swi lava ku u tivulela ku ndzi xumbarile a ta kota ku tshama a tsakile ya hina ha ha ya ka hlanganyeteleni timbilu ta hina n'wina ma ha ya ku hlanganyetelani timbilu ta n'wina mi bota timbilu ta n'wina mi gondzo loko munhu wa ku tsakisa nchumu lexi wa ha xi lavaka i ku vutisa ku nga ha ndzi byela hi yexe a ta twa ku bayisa nga ha ndzi byela hi yexe ku ha i ndzi xumbarile nga ha ndzi byela hi yexe ku i xumbarile a ta twa ku bayisa yena a nga xumbara ma xi swi tivile.